dwi yn adran y gof yng nghwmni Hugh Parry, un o hogiau Gelli Lydan ger dros fynydd ydy Hugh. A mae dy galon di'n curo yn reit gyflym bore yma, swn i'n deud. Ynddi, gyflym iawn. Achos ti'n cystadlu fan hyn am y tro cynta? Tro cynta. Ie. Na, mae'n nhw'n. O lle mae'r diddordeb yma wedi dŵad ta? Gan i geffel a adra, dyn ni'n gwybod lot am yr oes blynyddoedd. Just eisiau rhywle gan rhywbeth i wneud yn bywyd a meddwl sy'n ni'n rhoi cynnig ar hwn. A lle mae rhywun yn dechrau hyfforddi sut mae gwneud pedola a gosod pedol? A lot o baratoi'n gorfod dod yn ni. Dech chi'n gorfod practisio bron iawn bob nos. Mae'n lot o skill yn dod mewn iddo fo. Dech chi'n gorfod... Mae bob droed ceffel yn wahanol, so dech chi'n gorfod neud siŵr bod pedola yn gyd yn yr un siap, ond maen nhw'n gallu cael eu newid hefyd i siapio'r droed ar y dydd. A dy'r bois bod ti'n ôl i ni, ydyn nhw'n cystadlu yn yr un dosbarth â chdi? Yr un dosbarth. Blwyddyn cyntaf, blwyddyn ail. A wedyn dwi yn yr heat nesaf wedyn. A sôn am heat, mae un... O, mae'n boi. Mae ym boi, dyn ni. Wedyn, dwi'n gweld ma'n gweithio mewn para ma nhw, ie? Ia, para. Gan chi un dyn ar y tân, sydd jyst yn rheoli'r metal i cresu fo'n y lle iawn a wneud siŵr bod o'n barod i chi, oherwydd ych chi mor... Wel, 50 munud ych chi'n cael i wneud dau bedol hollol anol. A dych chi jyst yn gorfod wneud siŵr bod y metal yn barod i'r dyns ar y fwrthl. Dych chi parasoi'r pedola, does am ceffyl yma eto, nag oes? Mae hwnna'n gystadleuaeth arall yn dydi? Gystadleuaeth arall yn dydi. Mae hein yn flwyddyn cyntaf ail, fel o'n i'n dweud, ond maen nhw'n... Dwi'n yn siŵr, fydden nhw'n sam rhan fwy o'n nhw'n gael pedoli ar fyny. Maen nhw'n just yn neud y pedola. Pa bryd gei di wneud hynny wedyn ta? Ti'n gael wneud, gei di ddechrau, ond maen nhw'n teddu just dysgu one step at a time, os da chi'n dall, fi just peidio rysio pethau. Ond third, fourth year chi, da chi'n reit i'r diwad, basically, da chi'n gael. Pwy sy'n dy hyfforddi di ta, Hugh? Beth ydych chi'n meddwl, sori? Lle ti'n dysgu, lli? Pwy sy'n deitha chdi sut mae'n gwneud? Teulu, fi'n un. Ond ti'n gysgo fo symud i ardal Llan y Byddair, do ddim? Do, Llan y Byddair, reit lawr o'r gogledd. Dwi'n aros yn Lledro, i Isol Aberystwyth. Mae'n dipyn y siwrnau gwaith bod diwrnod, ond mae'n werth o, mae'n werth o. Ond pam ti wedi symud i fan o ta? Os ydych chi eisiau apprentisiaeth, ydych chi... Dwi'n ma'n gallu bod jyst yn unrhyw farrier. Mae'n gorfod yn ATF, ydych chi'n galw fo. Mae'n gorfod pasio, mae'n gorfod bod yn qualified training farrier. A yn Cymru, os mae yna, dwi'n synnu ddim, os mae yna mond 3 neu 4 yn Cymru i gyd. Felly efo pwy yw ti yn fanno? Efo Daniel Thomas. Daniel Thomas. Sgwrsio fo, nes ymlaen, dwi'n gobeithio. Ie, do'n i'n da? O, yndi, dysgu da fo. Felly ti ar y ffordd rwan i fod yn farrier, dyna'r gobeithion, ie? Yn dyfodol gobeithio, ie. Arferchog, ond cyn hynny mae yna gystadleuaeth yma ni. Felly mae'r bois di dechrau, pryd gei di dy dro di ta? Dwi ymlaen hanner awr di naw, dwi'n meddwl. Peth ar edrych bach yn hwyr, ond na, fyddai'n any minute o'n. Wel, pob lwc i chdi. Cer amdani. O, fyddai, diolch yn fawr iawn. Da iawn, mwynhad y hun. Da iawn.